Los huracanes son poderosos fenómenos meteorológicos caracterizados por vientos violentos y lluvias intensas. Se forman sobre los océanos tropicales, cuando las aguas cálidas alcanzan cierta temperatura y se combinan con condiciones atmosféricas favorables. Estos gigantes giratorios se conocen como ciclones tropicales en otras partes del mundo. Los huracanes pueden alcanzar dimensiones masivas, con vientos que superan los 119 km/h. Su fuerza destructiva puede causar inundaciones, marejadas ciclónicas y deslizamientos de tierra. Las zonas costeras son las más afectadas, y los sistemas de alerta temprana ayudan a preparar a las comunidades. Estos eventos naturales, si bien son devastadores, también juegan un papel importante en el equilibrio del clima global.